Neltan sabin juri gati ko sabin ge Bapal Jiban channel re ela daram. Ando sagun seta johar. Mar tising bu leya. Chitan reling ol tara bu nel chirgel tana. Chi angka kowa taed man. Chi lika chilika bu lika kowa, chi taed man chilika bu chirgeleya menteya. Angka kowa taed man menteya. Do angka kowa taed man. Do angka kowa taed man abu nel tana. Ende bu chirgeleya. Angka ko konta re bu hisab kowa, ando chimin daw bu hisab kowa. Endo ina bu chirgeleya. Endo chimin daw bu hisab koteya, to chirgeleya. Endo mar, na do, okon ko chimin daw ko lika, okon ko chimin daw ko lika, nene, endeling kaji bu. Endo nende bu liko tana, ikam ko. Musing kaji bu tana, ikam ko mise ko lika. Endo ikam ko mise mise ko lika, chilike, ne ikam na, ikam. Mise ge lika. Jata re lika ore mise ge lika. Ikam. Neyo chilike. Ri neyo na. Do neyo ikam ko lika do neyo ikam ge lika. Mise ge lika. Bar daw ka. Ninta re, ninta re inka ka lika. Nido mise ge lika. Ikam. Neyo chilike, pon menai, neyo ikam ge. Misa ge lika. Chine ikam angka tana chi, ikai tana cha. Hindi lika tana lika ikai mente. Endo ikam angka ko tana ko. Sabin ikam angka ko tana. Mise ko lika ikam angka ko. Arpa ule neko ikai chi ikai angka chi ikam angka ko. Ne chilike tur tana, neyo mise ge lika ikam, ando iye, neyo ikam tana, ando mise ge lika ikam, ando niril, neyo ikam, ando riya, neyo ikam, mise mise lika ikam. Endo bu chirgel keda, moyande te riya jong, neko jong, ninta jong, mise mise ko lika, ina buru riche kecha. Moyande te, Muñade te nen no jong chi ria jong do mise mise ge ko lika. Chilike ni ikam, niyo ikam mente mise mise ko lika. Babar dau ka ge. Endo chirgel keda ikam angke ko chimin dau ko lika mente mise ko lika. Endo arba bu lemar, na bu nel kua dukam angka ko. Dukam angka ko bar dau ko lika. Dukam angka ko bar dau ko lika. Chilike bu nel kua. Chilike nenre auri bar dau ko lika na dukam angka tabe chilike tare ikam, ikam pakde auri. Chilike ikam, dukam. Bar dau ko lika na. Nenre 12 dau lika. Nei dukam angka tana cha, chi dai angka tana cha. Endo bar dau lika. Chilike ikam ando dukam. Inka kin lika. Niyo hisi tana, niyo inka ge lika. Chitan re mise ikam, latar re dukam. Ene inka ko lika. Ente nei ikam, dukam. Inka ge dukam angka ko bar dau ko lika. Ina bu udu rike cha dukam angka ko bar dau ko lika mente. Arba bu leya. Niyo dukam angka ge, chilike. Nei bu likai, chilike nenre. Chitan re bu likai, ikam, latar re dukam. Inka ko lika, niyo ikam, dukam. Niyo ikam, dukam. Inka ge dukam angka ko bapar dau ko lika. Endo nenre bu leya. Nina dukam angka tana, chilike ikam, dukam. Niyo ikam, dukam. Ikam, dukam. Bar dau ko lika ene ko do. Dukam angka tana ko cha. Bar dau ko lika. Endo bu chirgel keda bardau likao ko do. Bardau ko likao 10 ta ete nen 40 ta jong ge. 40 ria jong nang, endo ninta jong ge, bu mana tinge. Chine chi? 99 jong. Chi? 40 ria jong. 40 ria jong. Nei do nika ono. 40 ria jong e mena ko ono, endo nenno ko hisab tako mente, hisab leka do 90 jong mente. Endo ta jong ko likawa duka mangka. Endo na bu nel kua tinig angka ko. Tinig angka ko ape dau ko likawa. Ina bu chirgeliya. Tinig angka ko ape dau ko likawa do okon okon tar ko likawa mente bu chirgeliya. Endo chilike bu nel kua nenre. Mendo ge ñol tai chine chi. En iyer do kako olo tai kina. Endo mendo ge ñol tai. Endo nin pañ tege ñol kua. Nen iyer bang ko hisab te, typing re bang ko hisab te do ka ñol tad ko. Endo mar keyboard re mena do mena kua. Ene ko ol re joka mobile teling ole tana entege kaling ole tuko tana. Endo mar endo ene koling ola chilike nei 500 ente nimpaling oli 600 nika olu ana. Auri inka 600 ente 400 nika olu. Endo mar samjhaw lage bu chirgele tara ko bu chirgele kat ge. Angka ko do bu chirgel tat ko 100, 200, 300 mente. Nei chili ko likawa. Neko do tining angka ko do. Tining chi tinig angka ko. Neko saikada ko mentiya. Neko ape dau ko likawa na. Tinig angka ko ape dau ko likawa. Chilike, ninpa bu lika ko chilike. Ikam, dukam, tinig. Endo nika bu lika koa. Ape dau bu lika koa. Niyo chili bu likaiye. Ekam, dukam, tining. Inka, enta te lika, enta. Endo ape dau ko lika. Niyo bu likaiye do, chilike. Ekam, dukam, tining. Ape dau ko lika. Tining angka ko ape dau ko lika. Niming jong ge bu chirgel akar do esu soje geya chi chana do kabu tawa. Endo tining angka ko ape dau ko lika. Chilike na bu lel ko nimpare. Na pang P sojong, nan tappa pun, sorry. Ninang 400, nei 500, nei 600 men lekana. Nei chilike bu likai, chilike nei 400 nang. Ta ekam, dukam, tining. Inka bu likai. Ekam, dukam, tining. Nei bu likai do ekam, dukam, tining mente. Inka bu lika dai. Endo nei bu likai ape dau ko lika acha. Endo ekam, dukam, tining. Inka bu lika koa. Endo sau ko chi tining angka ko ape dau ko lika mente bu chirgel. Endo inage abu leliya entare chilike 600, iya na bu liya 700. Auri 700 kañ ole to etana chilike entare joka iya ente 800 entare nikawa, 900 entare nikalene ka ol to tana auri. 900 inka ge taina. Endo nei joka nenre satawa kana unikate. Endo mar nei ho ninka ge likawa. Chilike ekam, dukam, tini. Niyo ikam, dukam, tini. Niyo ikam, dukam, tini. Inkage ape dau ko likawa tini gangka ko. Nau chirgel keda 900 jong. Ni 900 jong ing ol tada. 900 jong inka ko likawa. Chine chi tini gangka ko tana ko. Endo moya sau ite 900 jong ape dau ko likawa. Udu rike ko cha. Chine chi ko likawa do 999 jong men lika redo kaji do. Nenjo 949 jong. Endo mar ninta jong nika ko ape, api chi tini gangka ko tana ko. Endo ninta jong neko jong mentia, neko jong ge ko likawa ape dau do. Endo mar bu likoa arpa, arpa bu likoa na chandol angka ko. Chi chandol jodi tai ne endo chili ko bu lika. Neko chirgel ar tabu lika bu. Okon ko chili ko lika, sadharan lika re lika bu taikina, lika kete udued bu taikina, neko chirgel ko chili ke chi ninka ko lika. Ayar re are bar dau ko lika mente kaji bu. Chili ke ikam, nei, nen chitan re ikam, dukam. Ente nei mise ge, nei chitan re tini, ente nei chandol. Ene inka ko lika. Nei do ikam angka ko do mise ko lika mente kaji bu tana cha. Nei chili ke mise ge lika na. Bar dau na lika na, chikete ka lika na ikam angka tana mente. Arte bar dau. Chanam do bar dau mise, bar dau, bar dau te inka angka ko nel kete chanam do. Ninpa endo angka ko nila chanam do. Jodi ikam angka tan do mise ge lika, dukam angka tan do bar dau lika, anda tini angka tan do ape dau lika. Ina bu udu rike cha. Endo mar chili ke nei bu likai. Nei ikam, dukam, bar dau lika na, enchena tini, mise ge tala re nei do, nei ho mise ge ikam angka tana, nei ho mise ge likawa, chandol. Endo Chilike ikai, dai, saikada, hajar. Na hajar re mena. Chi chandol re mena mente. Ene inka ge bu lika tana, chilike nen riyo bu lika lika, arte bar dau. Ikam, dukam. Enchana mise tinik. Enchana chandol. Ene inka. Niyo ikam, dukam. Bar dau arte, enchana mise tinik. Enchana mise chandol. Chine chi ikam angka tana ni cha. Ikam angka ko misi ko lika mente kaji bu tana. Endo mar, nenro bu lel kua, chilike arte bar dau. Ikam, dukam, ente tinik, enchana mena chandol, mo chandol, mo chandol do, mise ge, nei do ikam angka tana, ente mise ge lika, nei chilike na, ikam, dukam, enchana mena mise ge, tinik, enchana mise ge, chandol. Endo, inge ko lika, ika angka ko nelke de bu lika ko chilike, nei ara re bar dau mente kaji bu tana, ara lika sadharan lika mise patikin bailda, ene kaji bu taikena, ara re bar dau. Chilike ikam dukam, enchana mise ge, tinik, enchana mise, chandol, chine chine ida ikam angka tana. Ikam dukam, nei tinik, enchana chandol. Endo inka ge bu likaya. Inka te riyasau ona inka ge. Na riyasau ula kana. 900. 900 men. Ninka unang 9000 ula kano, chilike enriyo inka bu likaya. Ikam, dukam. Enchana nei tinik, enchana chandol. Endo ninta jang inka bu lika kua, 9999 jang. Nunang. Endo 9999. Ninta jang ninka bu lika kua. Chandol ko chi hajar ko, ninta jang mena ko. Enchana mena ko ar pa bu leya chilike. Impa kailing ol tat kua. Chilike nei bagi ke tintan jagara bu. Jodi ninta unang kotha ine. Endo nika bu iye dayekoa. 10 chandol jong en kaji bu na do. 10 chandol jong do na chilike. Nintar taine, neko ge, nekin bagi taite, nintar ring ula bu. Nekin bagi taite, na nimpa bu nel ruge. Na unang, nina taine, bari zero ge taine. Na chine tana, 10,000 tana. Endo 10 chandol tana. Na chilike bu likaya, nimpa bu nele arte, ninta ula bu. Arte ula bu aur, itana bardau, bari itana, ente. Endo, neko chilike, neko, nimpare mina ko dukam angka ko bu nel ko tana, dukam angka ko chimin dau ko lika, bardau. Endo arte bu nel ko lika, lika re ani mina arte bardau. Ikam, dukam. Enchana mina nenre, tinik. Enchana mina nintare mise lika, nen chitan re. Chandol. Enchana be lika ando ge 10 chandol. 10 chandol. Short re nyolta. Nen tare mise lika. Nen tare. Chana pare. Endo chirgel keda. Chilike na bu leya nen tare. Isi chandol re bu leya. Nenre chilike, nenre mise lika ikam, nenre mise dukam. Enchana nenre mise tinik, enchana nenre mise. Nenre mise lika chandol, ente nenre mise lika 10 chandol. Latar pa kaim lakada. To intare hisab tana. Chilike impare hisi chandol ge na panga nyolta. Kono kontare ko lika kaji bu. Nindo ikam hunang nintare mise lika ikam dukam. Nintare mise tinik chandol 10 chandol. Enka ko lika. Endo nindo bardau lika, dukam angka tana cha. Eni nel kete bardau lika. Na unang tare neng oltai 30,000. Chi 10 chandol. Endo neng bardau lika, ikam, dukam. Tinik chandol, 10 chandol. Nindo misige lika ona. Buru rikete nentar ne misige lika. Jodi nen jaga rege unang dukam angka minai, endo nei misige lika ente. Chilike, nei hunang enkate isi tai ine, nei nika tai. Endo nei chilike lika. Aya tamal likate ise hua. Endo nei nika ge tai kana mente. Endo mar arpa bu leya. Arpa nen bu leya, chilika mo sau tai, mo, chine mene, parsi chandol chi barsi chandol bun leya. Jodi ninka taine barsi chandol. Nika, ente nenre, nika taine barsi chandol mene. Nika taine barsi chandol. Endo nena chilike bu likaya? Ikam, dukam. Enchanam nentar bu likaya tinik. Enchanam nenre bu likai chandol. Enchanam nenre bu likai gel chandol nentar ma. Gel chandol. Inka bu likai. Chine chi? Angka ko bu nel kua. Nimpar chiken angka minai mente. Endo bu chirgel tan ge angka ko nel kete. Nei bu neli, chilike nei bar dau lika, enchanam nei arta bar dau, ikam, dukam, enchanam nei misige, tinik, enchanam nei chandol, enchanam nen latare gel chandol, enka ko lika. Endo jana bu nele re, angka ko nel kocha, endo nei chilike lika, nintar mise, nintar mise, nintar mise, nintar mise, nintar mise, te nintar mise. Nei bar dau lika. Chitan re, latar re, chitan re, chitan re, latar re, inka. Inka ko lika. Lika ko do inka ge lika ko. Na chilike bu neliya. Nei huna. 30 re, 30 chandol menteya. Chilike? Nintar ente, nintar ente, nintar ente, nintar ente, nintar ente. Inka ko lika. Chilike ikam, dukam, tinik, chandol, gel chandol. Ene inka ko lika. Endo lika rea bu chirgel ked ge tara. Chilike ko lika mente ado. Nei hunang iye channel do ñel kana. Na do reel hunang. Nei hunang nina bu oleya, nina bu likaya hunang, chilike bu likaya hunang, nina mise, nintare mise, nintare mise, nintare mise, nintare mise. Ena chilike chimin ko batana, ikam, ikam, dukam. Tini chandol, 10 chandol. 10 chandol, 10,000, chi 10 chandol mentia. Endo dukam mangkatan do nei chikini tanae, barsi tanae, barsi men punsi tanae. Punsi tan do, punsi do bar dukam mangka tanae, chi dai tanae, do bar dau lika. Ar to bar dau, mise, bar dau. Ika jodi nintare ikam mangka ge benai, endo mise ge likana. Dukam mangka benai do bar dau likana mente. Do chirgel ked geya, endo, acha 900 jong en chi, 450 jong en iye bu, 450 chandol jong, chilike, ta 450 chandol tainam no. Enta chilike, nikan akana ete, taine. Nina huna chilike lika. Ikam, dukam, tini chandol, 10 chandol. Inka taine. Inka huna. Iya, nei do nang 90,000 no, nei nikana uma. 90,000 nende do. Nale redo bu Hindi lika do pura ladu. Nena abu Ho lika do chine chi nende pura babar dau bu lika etana cha. Enmen abu niye hisab reya niyam chi tarika inka geya. Endo mar chirgel kede tora chimin dau ko lika abe. Na bun leya huna chilike. Na ninka ula kana. Nintare 20 taine, nei sayakada taine, sayakada chi tini ge angka. Entan impar taine, ninka, ninka miye taine. Chi bar taine. Chilike bu likaya, ninka taine re. Endo aira re chimin dau lika, bar dau mente kaji, nei mindo, nintare mindo. Chi sanam bare mise ge. 1, 2, 3. Endo nika do ka taikano, ne una taikano. Auri nika taikano. Nika taikano chilike bu likaya? Aira re chimin dau lika? Bar dau. Nei tininga angka taine. Tininga angka tain do tin bar ka lika. Chine chi? Nei tain man nei aira par nei gu akada. Nei gu akada. Nei bar dau lika. Enchana nei mise ge lika. Bar dau ka lika nei. Chine chi nei nintar lika jaga re neking gu akada, nei gu akada. Endo nei nintar rea jaga neking gu akada. Tining jong rege bu apana, chandol ka bu bitana. Chine chi tining angka tana cha. Chandol bitai do, nei do, tining angka tana chandol do kai lika. Ina bu udur ke cha, nanta ano, inka ge taine, risa, endo nei tai. Endo inka ge. Aira nei bar dau lika, chana mane mise ge. Chine chi tining re chaba. Chine 1, 2, 3. Tining angka tana cha. Nei ape dau lika mente akai de bano. Endo bu lana ar kai. Chilike bu ja mente bu lika likai. 1, 2, 3, chandol 10 chandol pau butai. Chandol do banga ini. Tinig re minai cha. Ina bu udur kaya. Nei saikada re minai, hajar do banga icha nei do. Angka ko nelke ta, angka ko nelke ya, ta hisab rea ko nelke ta bu, na bu chirgel cha. Enda bu chirgel ked ge mar. Jodi kabu chirgel kad do, ando mendo pati keren jaga re bu. Abu sumja bu lagin. Bu sumja do thik ge nelke te. Esu pure. Ar musinge te kaji udna sadharan lika likate, lika kede. Enda mar, adu sumja ge toro. Enda mar, esu pure chilingen ge, pati ke, enda mar sabin ge. Aling pate, dunu e juhar.